Ade, du mei lieb Heimatland vun Karl Räder. Im Westrich liegt im Wald e Derfel, do gibt's mehr Stää wie Korn un Brot. De Hanjörg Philp, en kleine Bauer, der weeß, was Sorge heeßt un Not. Doch an seim Äckerle, seim Heisel, an Heimat, Vieh un Hab un Gut, do hängt er wie mit dausend Bännel, als wie am egene Fleesch un Blut. Em Hanjörg Philp wollt nix gerode, die Schlose hen em's Korn verschla, e Kuh verreckt, een Sohn verlore. Jetzt will er uf Amerika. Durchs Derfel fliegt's als wie e Feier, es Hanjörg Philpe machen fort. Im Kramlade verzählen's schun die Weiber, mer redt devun im ganze Ort. S war wohr, der Abschiedstag kummt näher. Heit Mittag werd ihr Sach versteekt, ihr Äckercher, ihr Vieh, ihr Heisel. Sie laafen rum als wie verscheekt. Der Bittel Andres muss es schelle, es drickt wie en Alp die ganz Gemäh. Der Notar kummt, sie leiten's Gleckel. So allererscht kummt's Heisel dra. Sei Heimathaus mit eschene Balge, mit Dor un Trepp un Hof un Pump, mit Traubestock un Stall un Scheier. Er kummt sich vor als wie en Lump. Jetzt kummt sei Feld, sei egnes Erdreich. Die Mutter greint vor Lascht un Schmerz. Bei jedem Hammerschlag vum Notar, do bricht dem Hanjörg Philp fascht's Herz. Sei Äcker hen sein Schweeß getrunke, sei Ee un alles war sei Feld, sei Glick, sei Sorg, sei Lieb, sei Lewe, sein Heimatgrund, sei ganzi Welt. Jetzt kann er's erscht im Herz drin fiele, s Deierschte vum Erderund, mit dem en Bauer is verwachse, des is un bleibt sein Heimatgrund. Die Scheck kummt dra, sei Kinner heilen, wie se de Metzger führt, enaus. De Hanjörg Philp geht in die Scheier un drickelt sich die Aache aus. Jetzt kummt sein alte Lederwache un jetzt sei liebscht Stick Gschirr, sein Pluck, sei Eck, sei Sens, sei Hack, sei Gawwel. Jedes Stickel gibt seim Herz en Druck. S is letschter Owend vor'm Schere, die Freundsleit kummen all noch emol. Sie bringen Wei mit, Wärscht un Schinke un sahn de Hanjörgs Philps leb wohl. Sie hocken in de Stub beisamme, sin irgendwie jo all verwandt. Sie singen jetzt es Abschiedsliedel. Ade, du mei lieb Heimatland. Zum letschte Mol am annere Moje sagt mer im Kerchhof draus Ade, geht zum Herr Lehrer, zum Herr Parre. Ach Gott, wie dut des doch so weh. Un hinnerm Kerchhof an de Mauer, do steht e Mädche un en Borsch. Es is es Nochbers Grusselkopp, die Biene, un unserm Hanjörg Philp sein Schorsch. Ade, mein Schorsch, ade, mei Biene. Er küsst se mehr wie 100 Mol. Bleib treu, ich kumm schun widder riwwer zu der ins Heimatland. Leb wohl. De Hanjörg Philp guckt vum Giwwelfenschter, an seinre Seit sei Fra, die Gret, zum letschte Mol ins Dälche nunner. Wer weeß, wer weeß, wie's driwwe geht. Im Scharabank wiehert's Nochbers Schimmel. Die Biene steht am Hausdeerrand. Die Bauere winken mit de Kappe. Ade, mei Palz, mei Heimatland.